A ver, mira, dices que tu cuello, ¿va? Sí. ¿Esto molesta? Sí. ¿Aquí? Sí. ¿Aquí? ¿Mucho o poquito? Más o menos. ¿Y acá? Ah, no, sí. Mire, acá sí. ¿Sí? ¿Aquí? Aquí. Vamos al otro lado. Tú no me ayudes, ¿eh? Tú suéltalo. Pásame. Con todo el ruido de la carpintería, ¿verdad? O sea, hasta ya se escuchó. Bueno, eso es lo que traías. Mira, No, ya no. mira. ¿Ves? Me siento relajada. Muy bien.